Кенди сахабатсырен лохтоқтыргар букабаргатыр өтекін болуқтын сөтегенне еге күйі қыкрангатыр сайынғы фир студияға ытатшы Наталья Колесова. Нерутон бүгін неделі күне чеппер, атыржақ ең сүйірбет түйіт күне, оттон қаландар кепсерінен бүгін Америкаға вафлен таптатшылар күннері, Украина тұтылуға соғы болуытын күне, оттон Нұрот қаландары кепсерінен Россияға ефпати күне біт. Оттон бігеға көхіммит, чуға хатыр, чуға хыр, жоттон чоран чугдарара бәрт ағаяқ кем қалы, оның білей күнін жетер әхіне әқтек, білемне әқтек, бұқа бары көрсер көтігер бағыра біт. Оттон күндік рәтшер біт бігеіне күтті вирус саты бірге боларын дед бұқа барғытын ыңыра біт, оттон бігеге республикаға туған тірейіне боларын кетей біт, оны бір бастықынан әйгіне күтірі білейінер біт. Дер күндік рәтшер біребетін сағалығы бұд, онтын беге бүгінгі беребетігер бәрт әлтерейіне ғылдыттар дақ бұд. Ол күрдіктін беребет бастықы аңырығар бұсы тұрдағыта ұлу полководец Чыңыз қан түрәбет дөйттуар барын кәлбет экспедиция күттігілі ақтыр бар болуқтыры. Етені беребет екес аңырығар эстрада бұд Чағалқай сұлуға олимпия ғылдыттығыға саңа ұрытын сүріқтіға әйеқынан ұллан әйтінерияға. Дерттің бұ әтін ағырбытым күрдік бұсы тұртағыта атыржы қайын 5 күніттен бұ аң дойдыны қамнап бұд ұлу полководец Чыңыз қан түрәбет дойдытығар бұ сахасерін чинчі әтчілері, чарас әйгені үйрет әтчілері барын кәлілер. Бүгін күнәтті бұхи студия бұтығар ұлжыттылылар үте күнні. Дер атын, бұ интерегіне бағайы сырығы тұхынан жай бүгін бігеге күндік рөйтшілер бітіге республика тұлықты ақтырыр деп ағалысты көпсенірі, Альбина. Үте күннен бігі бұла бұ атыржақ үйін бәйіз күніттен атыржақ үйін сәтті күні көрділі башты бігін неделіні бұға Бурятияға ғырты өте. Бурятия Агинская, онда Мухабир Шиырская районырға ғырты өте. Бұл манна қолыр мен әрді бәм ғырналығыз болан бұран Чыңғыз қан туғынан білім бұдан татымай бітіп. Онда бұл білген аяннан бәм әппінен қамынан көрін істен еті Чыңғыз қан түрәуі дөйдетігір оның үріскі сөйтілен бұран білген білім олақ онда күрші бәм чара сәйгем дағыны барда олақ олар еді бәм атын кейі күрдік сананауын онда бұл экспедицияны бұл аяны бәйеқа өй бітуір келілер бей сағалабыт кейбітер бір бары Степановнаға мақтанавын кенде бәйеқа өй оған ұнық барғықан қолыр бәйе әрді барғықтағы аян бұдығар бұлана тұқшын Байкалға сынданы барғыден күрдігі дәхі онтан бұлана бір бары Степановна кәлім барын бәйе аян бұдығар атын сылғы сұрғы тұрғаран бәйеге Чыңғыз қан түрәбінді төтір барын кәлік бітті. Оны білген бір бар Степановны бәді мен сейілі үші бәді қысырда тұйға. Оты түйе болан барын кәлік бітті, серінен барын кәлік бітті? Бе серінен барын кәлік бітті. Байкал таксиден, жүрда үші такси бар әбіт. Салай әтшіта Иванов, Платон, Владимирович бәт қол көке. Әлбәқті ол сердек аянына бұд. Онына солу еге білер әсі Кені болғана мүлі ғұрупаларында үлді барын ерді, тұқа Байкалға, Монголияға тағарар. Оны бітеге күмне бігі үскеге кенерге қыттыс бұт бұт, пассажир бұғытынан. Бігі кенерге қытты читаға дылайына өп бұт, читаттан обычный пассажирскай тұнан, автобуғынан, маршрутканан, Агинский, Бурятский округ тейбіп бұт. Оны сразу ғобеден Монголияна ғанатар гасеница түйер біттірі. Старсыныгар краеведческий музейге баран краевед маннат выкапсилдере бит Багинске Бряцке вокутек музей кирен кор бит психилисти бит бит онно бихат бу кап музейге капсай битте бу музей сол бир директора аюр баржинан ми майвич жик жит жапавтин кине наха маннат толоры капсиан хаддара барта маннат Агинске Бряцке вокуруп маннат история токустен келбит Онтан бігеге кініні көрдісті бұд бігеға жеттер әдін. Біге маннан аң менен сақа әреттен Чыңғыз қан түрі бұд сірін көрі, оның өріске, оның өріхі көрі, оның өріске өттілі, чашы Чыңғыз қаны көрі өрекелі біттен. Тихі бір бәт түргенлік сөбілесті, оны өсті краеведтар кәлбіттірі. Оны бәлірі краеведческі клубтақтары бітті, алтан жаса ден. Олар салаятчылара сыдер дәржеден онна ким батурда келеннер кепсеп биттере сүрдаган интерес гилдер кимдер боллагана Чыңғыз хан историята сүрдан билер жон боллактара ди олихин бики хибиттер олар задание бер биттере гит битер оны көрдөр маны көрдөр ден онна толору хайдыра маны бартын кедитен көрдөр ден
кинер булына сахайриттан туристтар келен бу Чингиз хан төрәбесинин көрөктөрүн наха багараллар бит бейлере болдаган энтузиаст болгондар туристтер приёмнор жылдар жылдарын кулларын болгон 90 жылга асып болуктактар. Онно барата хайдара барта белем турар. Бул гаджеттар, туристтер келелдеригер. Онун бие сразу тоха онун юриске барбыппыт. Онна ол айур балжыны майя көрдөспүт. Бие сахасыриге телевидение көрдөрөк бит онун рутин бие ха манны тоха видео көрдөкстүппүт. Кепсия Чингиз хан кытты стимнерет. Оны кибит начу бит кылына историянын начу деп билер болан бартыгыр интервью берен, бесичүгө интервьюнул бүппүт. Бартуну холлугут. Бартуну холлан. Кини булуна бетин береметтигер Андрей ити тохчен могила Чингиз ханар за Кавказий ден тохтахти. Кинелахти да. Ону кини тенгел жан устубу дебит. Ол хим буллагана бартын билер. Ону тоха ан бастан бехе онун өрүскө кырыттыбыт. Сүддах түсүдүктө Мандыкыр дохынан чета үдет атыраган курдукынан баран сүддә сүндүктәр. Онтан булганна чаша Чингиз хана бар күтсеп, онны кетек улахан улах ритуалны тох абия кебит, әлбәх тастыр баллары онны Чингиз хан огы сахас бисере. Ан бастан онны берүни көрөн берүни кыйбыт туга сире. Онтан салгы тохтен конкурс ден сирге мәткәребе хөлек бар. Олаттыгар боллаганда онтон туран кени кепсе бите бу манна экке аралген эбиттер мать островов ден улхан бай остров бар эбит сибе планета толтурдуктун себеби тох олонно боллагана тох улхан остров таланга да кетип кеткен ол онно туран тугу көрдөт бите Чингиз хан манна төрөбүз сиреден дүлүн болдук ден урочище дүлүн болдук ден мен крахтын көрдөрөлдөр Оно хадара мен тирене басир. Туха бу онун өрүскеди. Туха онун өрүс онна көрүлөн өсүккөрдөр улахан событийлер болбут. Сиддере. Онно урут икинчи 206 алла улахан курултай болор. Онно Темуджин Чингиз хан ороддур. Онна бу сахалы тылдар ди онун көрүлөнген. Ике рисат экен сахалылар анан көрүлөн. Дора чарасы келактырын бар келен көрүн, көрүн, көрүлөнүн туура саңаны билинген. Информация, информация булат тохка барта сурулдар тагы, тохка чарасы эге. Аны истер билер жоңго аны үйөттөн информация берери, аны айылга билем турат ден көрдүм. Бу булна чаша Чингиз хана ден. Оно тоха нижний сосучей ден бу оно нерус мөттүгөр таксарыттыбыт оно бу Чингиз хан төрөбүсүрө именно манны ден яллар оно билигин бу кайык манды бөхөлөк турар огунан баран хадыра ихетчилек бай бу хадыра тылара мастара Чингиз хан армияты турарын курдук көстөр ол күнне тоха жан алханай ден национальный тохтактар паркалактар. Онны бар хартыбыт, онны мие Чингиз хан атынан сибестек парка. Манна тух пар, бу Чингиз хан маннык серилеха барган нинге таксан үстү күн, түн күн үңер сире. Таңаралардан, мехалардан, тенгирилардан көрдү хар кепсетер сире, онтон алгысылан кини бу серитин походугар барар эбит. Бу мие нахайын тирехене сир, манны курдат каягастактас, бу кардынан ахаган. Манна туристтер нахай элбек. Эми туга олох энергетиката олохатын болот. Эттен атан атан буллаади. Отама олохатын. Онна хайдыра таксан ен манны тохтен. Итчилер олох көрөн турар курдуктар. Беян беян сагараталлар. Онна тохка арытты бүтсе, тох мухашибир деңге барды бит. Онна булна бу Чингиз хан 5 пальцев ден бу уңалыйты. Уңалыйты бар манна тохка Россияга. Бурятияга ханга силите Монголияга бары. Эп, онун Монголияга маны бардаха ханга силитен булган көрө Канада дилдер. Маны бияха буланна тоха бу бир улуктак кеги родная фантон Шердармаевич көддөрдө. Рах бая бит кеги булан тие хоха бит. Кеги мунар дойдут. Степ те степ сол да сол. Тастар нахалбектер. Өссө бит кеги бит бияха туу көддөрдө. Пещера Меркитов, типа, mm-hmm. Пещера Меркитов.
Тон Альбинатан эти кнаши вы бхарцкалар, яка джек кепсте кепсте королорон нага багарди. Тон Альбина бухлорон бун крутон хеджерджандар ката барсанган бегар тух тугу илнун дьяка, тух тимик огонун дьяк. Эн бегат холорон интерьергиаген ми барстанди. Манак сирнен аян амесалалах худу полон сякулади. Тон хеп ага маснан аян иргасалалах бастан турун хеп. Огнан баран ми холорон ми эддеттен билимдем битим дьяка хеп. Тој такна настројка. Бу чара се генуи ретер джоннару кога хеджаниген. Тоа не ерде бе ми литература на агаретим хеп. Онна тој тоа интуиција ми хајду бити инди хеп. Онна колабор иди ин бу ајанга хеп мене джону талану баталар дик хеп. Тој такна барда кога хара атен джоннар барсак тахтра ти бијени кога тербех пајатен кихе. Оно бијени кога имена тоа горе ти билу белок балгнан балксеттер клуб тера барда чакталар. Кинер барстлар хеп. Онна холовур бу Варвара Степановна, онна белер кадити чараса гени катан көрөчөлөр биттернен билген андай дуга холовур жактар энергия да хамай күскө үлөлү турар кеме бит хеп. Ол хин бир бу үс жактар бара келди бит. Ол хин булана меха холовур ди нал бахендик белли хеп түбер эл бахпай туга хана бутын тугун барса тулан ер. Хеп аны хама жиктите жан холовур мухам ширга ити бес тарбах барын кимди билбеде бит хеп. Тэ тахна мен интернетте кахан көрүп битим, Google кирен көрүп бит онна арас сиргүндүрөр. Канда чолкай канан барын эппет, кас километр дахирга, кайда кайынан, маршрут кайда барарын. Автовазал гыт, емет, кассаттын, эйта, хатыл гыт, справочын айттан, тур фирматтан кытта баран айтты бит. Тур фирма кыргыттар ола бейгіне, усы бар гузинга атын хиргыгыта хыстылар чудағай. Оны хата бейбіт, бұл бейбіт тұқпызын істен бит, істұрпызын істер жан боламыд, аяммыдын күмбүдүн хөтөрбекке бит, орууну бейбіт, бейбітін саланаламыд, сарсырды хетті жастын тұрымыд сүрек бит, дебен автовазалға дейен надлақ жонлару таксистаттын ұйдылыған бейбіт мұқыпшыр автобуғығыр оларымыд дейен барамыд, орууну автобус остановкатыгар, Антон Роднаев дейін, орууну эти хидге төрәбіт кейе, бір жол бұдыр кіне ол күнера тақсы бұд дейтіттен. Ол үндіне кіне қағандағын қолауыр таксилы да таққы бады бі дейтер олар орда бітхе. Кіне тақсан ұруына автобустан түйәттіғаны Варвара Степановна Харазы кіне қытейді. Онына бияқы бұнады жән, тарбағанан маңны көрдірдер әйлейдіне. Кіне Харазы өйдөйті бігіне қаватардың ғылы, онына масынатыр олардың бірін даршы бады. Себетін бұ ұрақ аяңы, цырығы тұттын табылығы дәбет яқынады. Оны бәғатыр ұттын хем бір өйде бүлдері ұллақ қатчы, олығын сынынан келлі қатчы онына. Бүгін бейс студиевті әкілің жетавықтар мақтына бұд. Көрсе оққа дере, онты көндік өрәшер бейі қасы бұты еңе қылғас рекламаға тоқты бұл. Күндік рәйшер біт қылғас реклама тоқтауын асты бұд, санатабын сұбутығанге ек еуқы қыраңғытығар сайыңы эфир бері түмегір дері бейіні кітті берге боларғытығар әңірабын. Оттон санатын аспытын күрді бері біт еккес аңырығар эстрадавы чағалқай солуға бұл сотору балағын айын сүрбе үз күнігер бәйтін айыр концерін оңырары сылдар Олимпия Лана Степанова ғылжаттыр. Отын кені хабыстан ғырғытын бүгін әйеқа бәліқтияға ағынным ден ғырғытын маңына жәбеге астына доғуе істеқпет. Тұн Лана текінне. Жаттын айыр үлі алыбығар жағын сүйірі көтіған сыл жағын деққа, оны тұн төй бәкке сайының асты, төй бәкке сайылатын, әйеқа бұ сайын де туғынан өдіне ғай. Бұ сайын ме қасамай үлі түгені үлі бұғығыр қаддағыр асты. Отын бұ әтті ғыл болан барамын үккісті күлін мен бұ айыр кейбін білемін нейдебін. Олейін сас күттін ұлы, олық күсті ақты күлелен, қамсан олық бұ бірері ұйқал, оныққа жә ғаңа қаддағары долғу еңірі бін. Ата қырылан ұттын, конечно, ғайыны бұға білімін әті біт. Бұ балаған ең сүрбе өз күнігер, сұрыны молан атынан театрын опера онна балет театрыгар. Атын сүрекден бәйім айыр кейбін білімін нейдебін. Ол кейіға, отын, мен эстрадаға қаддағары атын соллағы істәкей боларым бұғытынан, мен концерім тұспа ұраты ғоғыс болуға ден әрінірібін, барта тәтімне, ғарчымне, ғонна үнкі, біти, күрдік ағар болан, білімден нетені әлбәқ
Ага, олох элбех устук бартын тох бар үнкүлөрбин бартын чөчүян чөгөйдик тебистенген юркына билемнер буламын түгүн олох угун үлем ага олсо. Олады көннөрү холор концерт жакты бул бакка биле шоуну белектер жер. Ага. Мен бастыкыда гана 2 тагынча онцулака болбуттын ген ан бастыкы концерт меме ажахай жеңне олох кахандаганы болбатак каханда катылматак шоу буланаспыта. Ага, ол шоу батчаңыга дылы жоннор ахталар саныллар. Ага, манны курдук уровеннах, манны курдук дамнах, концерт, критик таганы бул батага. Онна самое главное, мен концертым билден турар эпатажный булар ди. Бем, ага, онны когус рэт буламар, эпатажный буламын. Ага, манны кысо хучу түгеннер ол сэлбэх булақтары. Отын аты чоғына атын сүрэх дене бүтті? Атын сүрэх дене. Бұ тоқтан тағыста манны ган? Бу атын сүрэхтен мен ырылақпын, элегенттей мотивыгар Мария Алексеева тыларыгар. Эме туспағыз мандықтығары күрюлях ыры. Бу ыры атынан консервын аттатым тоға детерген. Мен кіржік олық атыммын. Бу эстрадаға олық туспабын атын күрюляхпын, истиляхпын, атын кіржік тағаны бу алысылбяқ бәйім өләннәқтір біттен ұрататық көстер боламын. Қандары сүрегім атын күрдік деп көрділі. Олеген бұллағына қандары оны сеттіремет. Бу режиссер бұн күтті Наталья Кралинын күтті тол күйдан. Кіржік бу ат әйеқа бастығы бу атынан, бу үрін атынан беге концерт бұтын оңырғы күттен тол күйдады. Отын бу концерткар опсанын тиергер төхө біремесіп беккені? Кіржік наға өр иделіндімде қанада тоғыттақына. Мен көрәтшілер бір кіржікті олық бұ качественный үрдік тамына консерві көттір өкпін бағарабынды. Хәтті ғылы бұға бұ басты консерві бұттын хәтті ғыл аста. Бұ біремеға мен кіржіктіғаны ұжы ұлғанлық ұлар едімде қанада тоғыттақын. Мен бұ кәрген тақсан ұжы ікке ғ Олық есеспеттен олар еддім де қынады. Оны есеспеттен еділлен кірджік бұ күрәтшіға түгірі мен ұжы берер күйіқтақпын ден санынан тұрамын. Бұ кірджік олық күсті қана де қынады. Пандық олыған тәрәхіне оңырыр. Олығын бұллағына мен білеген де жіңнәқтік сетен тұрамын ден мен бұ күрәтшілер бінің ұрап. Отын хәтті ғылағы тұйын құлыбы олимпия сольный концерті оны отшауына, бұ хәтті ғыл бұл бұтын кәнеттен білеген атын сүрек сольный концерті олық атын болар дұ, Туғы Хамид Хембиртін бәйті білек қығыл линиялақ болар дұ. Білден тұрар Джон Сергемиген бұл таптабы, сөбілебет, обыраға Хембир бар болар. Тоттақына Джон Нарот Хембир бәйті бұл таланыл бұд олимпиятын мен сөтер Оны тәңе мен құрутын экспериментер бұна өбілігін. Оны көрәтшілерім ұлғынден білелер, олен бұғырыға әме туспа көсті, туспа образтар әме өскәтілер. Олеген бұлағына жөнстерге көрірігер интерегіне түгеннер бағылар. Оны отын білен тұрар мен сөтеке бұл біліңе, тұрғым біліңе кәмем ұжы хен бұл ұлаттыға деп тұғы. Сөтеке мен қадақты қойбек. Жақтар кеге түгім арылында дек қанады көске. Ол түгеннер жекерген маңның тұғары таптал түгені бұ концертка чүйт әлбәқ болуға. Қадары біле ие бұғытынан бәған қадар арылдың болуын сөпті. Арылындағым де олей. Жекерген иетін бұғытынан. Ұрыққы қолыр ол ұрыт келгенде ең хоғатын, оғыларын да хоғаты, келгенден да хоғаты дейінде. Ота че жекергенген тәрі бүтші білеген нұмыну ікі қыстақтың көрілгіз, қырычан қыттырдақтың. Ота бұ ікіс оғын оғылының да еңдіне, оның оғылының да барангынтын өр олар басын күрдің қандары дейік. Тұтатына сығына тақсы бұттың, тұтатына ұлыр әтінде. Айыр өліған тоқтап бұт оған. Отын, мен бұ екес күс бар алты ұйығар тақсы бұтым. Білеген бұ ағайық күнінен 900 долар әджер кірекеке. Мұны қаддығары... Біле туықпын, сөйтеке мен наға творческе дуалақ кей боларым бұғытынан олық наға үрі бұн ақтан бұл сына бұн біле дебікке туық олық түл берері көрбететім олығын бұлан. Тұның бірім қаттыры. Тұның бірім қаттыры наға олық кергенім олық біле кеділі көрер мен қайдақ біле тәйбеппін жебері дебік өдікті. Түйедағана оғылыр бұн күтті жебері олыр бұттан әме маңық қайы
творчество он тара хатым он олд болнер хим бир миген бу рымнаа даганы күскенирде ол хим буллагана олохсананаммын бу просто даже бу үлеберере таксы бакка бунере күске таксарбын бу даже сольный концерт менен бутикрептен таксарбын бу үйе хаяхыппыт энергияган тыңгын бартын бу тахарангын көрөчөргер белектерин келип кылади. Ото бу туйулла жер кемне дехаду ырылар хурулунарду. Ага. Например, бу хулубура тох пар концерт бар 5 блок тахпын, ол 5 блокка бирди саңары кирди. Ага, олем буллагына ол саңарылар эме уктус бахайыс калактыр. Ага. Олем буллагына көрөтчүлөргө саңадаган ырылар сүрөктөн эктере онна урукку билден турар ага бары сүбүлөн истери мерылар хаяндагыны бар булуктара токтакана көрөтчү бу ки аяр кетер келем баран нарсаңары барта булан каллагына кини үйрөнмөтөх истебетөх кулгага үйрөнмөтөх болот кайтагара хаян барар астымакка барар олен кини дээте билер уже ыллаалар ырылары хаяндаган хим бир бар булук бар булалар ага онна ону тең кытта ону теңе саңарылар теңе мен клип белем не хиджебин бу олох урут кахандаган клиптен уступ атак кеми саңатык бебин арынан бу клипка бебин колуна неребин деканада ол клип эми концерт бар сүрөктөн ега онна каяндаган альбом дарыгым эки альбом эми отон бүгүн биз студия бүтөр агынным ден ырыгын брент көрөчүлөргө белектер жаган бу ырыга клип кетинди ага бу ыры тугунан кылгастыктын кепсир булахын кайдак төрөй бүтөй тук тугунан кини бул намын ырыди брентон элбектик радиоларга хилдерин истебит жон сакастыклар ага жон сүрөгарты эмне курдук бугла ага бу ыры жеңи көзгө бүтө балтырагы кундук болла аны ысып бээтин биреметин чаагын бу кемин кетеен аттагади кергенмерин абыдырым бээги тапталбыт хайдагара осторията курдук болар аха онуха кини кежик бу лирической бытаан ыры болор манык бытаан ырыны мен олох агыя хырын ыллаабытым багар кемере өйдүрө бул эйигин кетехием диен ырынан кахан эре саңарыга кыттаммын жөн терге мен аасе билебитем мен үрүңкөми статуэткан туппутум ахан вк адаттан олен ол ырым хайдагара нахата буллубута онтон бу ыры бар эми олох бээм санаам билесытан дебиккадылы бээм тахар бытырым булан тух истиң наха истиң ага мучалык таха искренне ага ото кихе манык истен онтукатын кихе кадар истен чувств этергатын чувствует дур дьяканада отон наха шеди манда холорун кергенгер манык аныргы неин эн олгон аргыга холорун истен үйөрөт болбула ди истен кине наха кыбыстанең бээте скромный байки олем булланы улгандык онтон билер бет но мен билепиккадылы чувствую мен мучилет таханада биле кайтагара астымытын кайдара сегер биле үйөрөрин аны мен бээм дуабынан кайдара билебин отон биле кинихе ахтарын эхитнерер булан ди бак эгехан атын маннык тен курдук отон өйдүр баалула ди эн билеген маннык аяр үлө жаргын билден турар аха кини миге осынан бу аяр үлө бер улхан күскөмө булар аха наха өйүр өйдүр анан билден турар кини тапталыгар мен угуттамын бу аяр тугум өсө аралында дианы онотон туук тилдерди биле жакта роголонногоно эми аралылар эми кандай атынмык ологон көрөр болор тергерлы чакырат аралылар дилер кандай эле кистене жыбутталаанара аралылар дилер анантон сольный концертын долгуе күтөбүт жакка уна күндү көрөчүлөрбит эми кетехелери болуу тугу белемнеэтага болулар дин тирергилери болуу бүгүн биз студиябыз кырмактанабын ырыгын ысына дугуе истебит